Wabonye bungu bwa ruguru, murabura ico mukora, mukaguma muterameko. Aha nimwoza kurima cyangwa mukamanuka i Bujumbura gukora. Uraduha ico kintu twe bwahagaze. Burya abantu. Ntacyo mwongira. Abantu basara ku Mwebwe murango. ntacyo mwongira mwebwe. Nacyo so. Mwebwe, yo bro, ashurabona man, abafana ni benshi. We, twaragize kuryubaka. Bro, manje uri braza wubatse. We, mwakira telefone, mwakira telefone, mwakira telefone. Mureke, yo nimubabarire. Ni telefone, nani telefone? Reka nimukice, reka nimukice. Nimubabarire. Ase twende. Muramvuna. Turayigurisha y'amakofi adukubise. Muramvuna kuri. Mbafu we, mshenzi we. Reka nige kweri, urya rupeti imyaka ruheze rutanyemera kweri. Kineke ndagwereke ko ndumugisha kweri. Ngira Imana ndakibone ku murongo kinyitaka. Bro, vipi? Ameze fresh none. Ego, wewe gute? Je ndashima kabisa. Asha je. None ko naherutse none numva ati ngo wafashe isafari. Ko ndaja kumutate kweri. Washitse. Ego kwera, apeti baba barashoboka hatari, bademo barashoboka hatari naha naha. Ubu ndazi nkashika homo bagusanga bandindiriye kuri portail. Niyo majambo yawe narakumenyereye. Nta bishasha birimo. Ye peti yangu, turi amani. Apeti baba barankunda cyane. Umengo ni mugani agiye Igitega. Man. Mutari kubibwira. Mutari kubibwira uwo mwakuranye. Walai ma man, we wait, we rindira, we ndakwereka man. Apeti bawo baranyemera cyane man. Je ndiyumvira kweri kintu bambonamo nkakibura, mugabo tu naragize kuryubaka. Aya je nanje ni nka Toma muri Bibiliya. Uri nka Toma wo muri Bibiliya. Waje woje ndakuturagira. Mbe kwanza wagiye waturukije za mbere. Erega peti yangu, Kitwanyu numva ati ngo wagiye kuragira ngo waheze akanya uduze. Wazitahanye. Erega peti yangu, we ndakuzi, uranyemera nawe utabimbwira man. Uranyemera we, mu bantu banyemera atari we nawe urimwo wala. Aza, nawe uratushije jewe. Kandi rero kubw'ivyo kandi tudenda kwemeza atari. Wewe. Je ndaza aho nshikira kweri home sanga abapeti benshi bampowesheje man. Uremeza abatazi yuko uragira. Ah, poa poa man. Nandi hoje ndakuzi yasho. Uhendi yonyene. Wewe. Ego, ndakurunkira video ndakwereke ko ndakuruta kuva ngaha no muri Congo man. Muhungu, je kweri ka gahungu ko kwa Simoni ka Sabimana twahuriye vraiment kuri Memento. Oya, kajya gakora ikiboyi. Gakora ikiboyi. Navyo ruzi. Niyo mpamvu vraiment, ariko twe tu vraiment Barya twagiye barya batarushe. Bavuye mu kiboyi twibaza ngo tugiye gutera imbere. Urambaza jewe naduze n'ikinga njize muhira. Uri ugikoreye. Gasha, reka reka, uraza amarira mfishije, uraza amarira, uraza umu Abonye bungu bwa ruguru, murabura ico mukora, mukaguma muterameko. Aha nimwoza kurima cyangwa mukamanuka i Bujumbura gukora. Uraduha ico kintu twe bwahagaze. Burya abantu. Ntacyo mwongira. Abantu basara ku Mwebwe murango. ntacyo mwongira mwebwe. Mwebwe tubukene. Kwica, ngaho ndakwica, ngaho ndakwica. We bro. Rindira ndabere, rindira ndabere. We bro. Rindira ndabere. Rindira ndabere. Oyo bro, we nakubwiye man, urabona abafana ukungene kimyaki bari home uzaburiya hejuru abakeneye jewe, bakeneye ko umuntu avyonyene ngo hama wikini ipeti yangu nimwe munyemera sendi ikintu peti yangu. Gura none. Abonye abo bose bashaka kubona jewe. Ugurura none. Yo bro, ashurabona man, abafana ni benshi. We, twaragize kuryubaka. Mwakira telefone, mwakira telefone, mwakira telefone. Mbabarire basi. Uryamike hasi. Ashaka kwiyemera mushenzi. Urabizi icyo twishe. We pumbafu we. Yo, nimubabarire. Ni telefone, nani telefone? Reka nimukice, reka nimukice. Ase twende. Muramvuna. Turayigurisha y'amakofi adukubise. Muramvuna. Pumbafu we mushenzi we. Zosubire kwiyemera. Basi ingorane yo kwiyemera. Ingorane yo kwiyemera. Yo. Ibintu byo kwiyemera naho bisiga n'umuntu. Ipantaro yanjye kuke ntibaye. Yo. Yo. Bana yanjye.